Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Julai 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 18 taríkor din asór baade Bosidong hárit Rohingya thémodho loiyóre, Mog thémodho ziín asé, iínoré loi uggúa fáit óiye. Thémodho hoóde yían ijjoitta hotá. Boóut bekuf ókkole híin uddá nosiné. Tóile fáit óiye, kiccú ek ek báiyaindor ek ek dóilla boyan. Dunimikká hóti de táibo, ín maijjé de ín guli noó né. Hóti dunimikká táibo, bec ar hom. Zar zaga híte zitibó, ze báca híte hoñçibó. Motlob, zaga híin zodi tuáñr boundaryr bútore óiye de óile, honnót ki asé de yían tuñí hoói faro, tóile tuñí basibar, zitibar imkaniya asé. Allah basaile. Zodi se ze oinno mikkátti maitto aiccé, íte zaga yíanor foidaic no, nosiné, hom siné, híte hoñçibó. Challenge goijjé yían hotá. Dua ar zonor loi barabari dibar nái. Rohingya kiccúye háñcer, ar kiccúye hoór. Ítarattú háñcon edde hoónnan baade ar ki asé? Hízara ókkol, hodún hízara asé, yían tukka dháp façidde. Héndilla añárar decót mazé hízara zati manúic beci hom. Bol táile yó iín ya social media zoriya kiccú dahá tahá zaile zadde. Warna Rubban filim maijjé de Rubban no do. E Rubban zibá asé, hítattú dahá dacúa, só sairgó fañscúa dacúa fua óiye de. Héndilla itihas. Te ei hísabe hízara lot fa no za. Lekin social media zoriya hawá hízara, hízara, dana hízara, hotá hízara, dóilla hízara lot fa zar. Hízara ókkolottí bútore kiccú nái, uore lamat kiccú nái, bana cuñçigán asé de. Hízara ókkolottí bútore kiccú nái, lamató kiccú nái, bana cuñçigán asé de. Añí ki hoitó saiyí de motlob, zará háñcer, zará háñcer ar zará mater, ítarare. Kiyá hízara ókkolottí ham yían baade kiccú nái de, hízara hoóde cis íba bekkúne sinó. Cuñçigán, toi giyar to honó muúmikkár íba nái, bek giyar asé de. Íba óilde hízara. Yíanor motlob, zará háñcer na ítarattú uggúa fóuj asé, thémodho asé. Zará háñcer mater hítara na kobí bí ziti faribó. Fóuj no táile, tuáñr bodol matoinna no táile, tuáñr dóil bol no táile, hítara na kobí bí ziti faribó. Tóile fottí somajor mazé héndilla uggúa duwá hawá hízara, dana hízara, dase uore hízara, nize hízara, einlla hoggúa hízara fottí koumor bútore asé. Cítara háñcibó de, macibó de, íin loiyóre onora ki gorí no faribá, mane, perecán ói no faribá. Ke ítarar ham yían. Ítara zitibar honó chance nái. Noóile daháito hoó tarare uggúa biya gorí fuain fuçáiyore. Todrúp tarare uggúa part banaiyore Mogol loiyore, Bormar loiyore maramari goríbolla daháito hoó. Ói no fare honódin. Chance nái. Kiyá? Buzdil. Buzdil barbar more. Ala kulli hal, toi kiyé háñcer, ar kiyé dase mater. Ar kiyé hoódde, hoódde ítarar Rohingya Thémdho, ARSA ólar bóngco dá céc gorí di félaiyé. Zibá añárar mufti sáb ar Amar sáb ar endilla dase brigadier general ókkol, tiger ókkol ziín asé, iín beggún céc gorí félaiyé enkor, lekin híntu uggúa yá háli aziya 19 tarikká matódde háñcodde hízara ókkol zará asó, taráre paigam ekkán diyé dicár goríyore. Ze paigamor mazé baade nodda tuáñrare Allaye hedayet gorouk en hoiyé. Háñcodde, matódde, dase um sára, gairot sára, gorom sórot sára, dase mari félaiyé buli hoiyóre, furai giyói buli hoi, nissú nabud gorí félaiyé buli hoi, kúci ódde yián. Taráre hedayet gorouk en hoiyé, zaráre moiyuma ókkol hoó de eriya Borma hotár mazé. Moiyuma, mani ítara loi no fare, tará di fare deke za. Moiyuma. Yar baade tará buijjé de Allah sára buliyóre. Yare se Rohingya Thémdhor manúic, ziín asé iín Allah sára buliyóre buijjé de, hétolla ítara ekkuare beggín mori giyói en hoódde. Iín hoité, dase ki nam hoó, añárar farar dháke uggúa, dase ekkán fara accíl, Kulabil buli hoó. Héçe uggúa, dase Kulabil hoódde yíanor ata hañsé dui cár doc farar mazé miliyóre uggúa fañça accíl. Yían íba Kulabilot accíl de. Íbare ciyale no dóre. Biccác goró, yían tó ata hañsór fara, híin bekkúne zane de, íbare ciyale no dóre. Dari hoddúr añçur nise. Íbar dari. Fañça yó, e fañça hotá no. Bout maincé dase murubbi ókkole nam diyé. Íba háñçi baiccót mazé zunzuni mata no goré. Añçuye keéngori de mani koçor, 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 sairó théngor añçu mate de. Ombuçi maitte fán, mani gura gura fodona fuçai fán, poçor, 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 sairó añçu mate de. In tarike hotá bekkúne zane de. Ata hañsór 810 farar mazé bekkún ham íbar zoriya sole de. Toi dari hoddúr, hono no sa, uranot forer, lekin híba fañça. Íba ki? Fañça. Íbare bout maincé ador goríyore nam diyé, tha nam loi en goitó. Guccá uçíyore yó háñci bela ore kiya hátti bodola loiba tuñí moiyuma ókkol loiyore. Nizor hodún koum Mog Bormar loi maramari goittó giyé de, dec sómalibolla, izzot sómalibolla, cóhid óibolla. Ítarar uore mazak goríyore, bekkín mari félaiye hoódde, eé, bekuf, eé, tui dari uranot forer de no torin. Há ki no? No forer, ek toki saile uranot forer dari. Endilla uggúa motobor mikká cokol loiyóre. Óke no? Zuar jahalor bermit dil, bára aile, bára gile, sai táke, zuar hoóñtte aibó ikká firibolla. Eé? Zuar jahalor bermit dil, bára aile sai táke de, zuar aile mottor ikká firibolla. Kiyá? Híinottú bermitti zuaror loiyóre, bárar loiyóre kino corom haiya kiccú nái. Ene zuar aile zuaror fóti, bára gile bárar fóti. Híin óilde zuar jahalor bermi en hoóde, híin óilde bermi. Toi hoitó saidde cis, endilla ken gairot sára, lazulla fatar faní no dene cormo zagar mazé en hoóde harbari boi. Moar feçottú ói mottor gorom sorot, dase inore ki hoó, dase añárar Rohingyar nezamot mazé duwa gulmoris sabaiyore fuare fú de, fua ekka teso fan bole, duwa moris sabai fú de, einla hodún Rohingyar tún zengot asé, híin uddá no goré né. Yián rakó. Kissú maincé hoódde añára ítarar loi guccá. Kiyá guccá? Hoóde ítara kemor mazé zulum gorér, zena gorér, en gorér, on gorér, on gorér, en gorér. Étallai Mogoré maijjé hoilé añára ítarar fúti. Ene roiyé. Emotta kemor mazé zulum gorér, zena gorér, en gorér, en gorér. Tará de yián ehón no hoilé sóngori kengori hoiyum. Ói de yiáno tuñí kengori hoiba? Ekkán hotár hotá ar. No hoilé sóngori ore hoó hoilé mottor añárar Wakaruddin sábor dóil, e solamma jiyar zillai, guc na há buli hoi ore, gucor thalor mazé guc na há buli hoi, sóngori jeban no. Tóile, yar bade ki nam hoódde? Ar óide yó yíanttú keéngorí keéngoríyoré taniyoré hoibá. Hoi fare de Rohingya koumottún ze honmade, ekkán cis asé de yían ki, zul háiyoré ziyol haçe de yían. Zul háiye ziyol haitté. Ugathá uite power salat de ite. Ugathá uite, mane, ítar góror mazé ezzon asé de, ARSA r mazé, honó uggúa appoin mazé, Rohingyar tonzimor mazé, honikka ezzon asé de. Lekin power salat de ítar guccí thiya eçé farar mazé. Uitar power loiyóre, ítara honó namot udda nái. Mane, toi en hoilé, honó uggúa cíkkar cíke de protisthan, yani, education point of mazé honó uggúa maincóre bura ruzu liksar no de de yían, ze fonná óibok, ze cíkka óibok, karate cíkile mana goré de ki hunikiyoré allari no faribi. Illa tor moot aiyón sára, moot aiyér de yían buzí, buzí fara foribó. Tor gaar uore nuksan ódde yían, tora haçedde maçedde yían. Warna ene zaiyóre Allah mana goré. Karate maramari de oinno de guli mara ondilla, uine ondilla, í bekkún endilla training cíkka hodin bekkún endilla. Ar zon bole nuksan no goris en hó. Amma zete niki training no fa héçe no gole no za. Íte dahádde fus. Toi fus íte dahádde yían buliyóre tui ítar uore asé en hoi faribi né? Ítar uore asé en hoi faribi né? Há, Rohingya koum, añárattú otto dec sára dhoóñri, hukum sára dhoóñri, guñça koum thiya. Dóri ainto hoilé bandí loi aiyé. No goré buli hé, no, no. No goré buli hunikiyoré hoi fariba né? Goijjé. Dóri ainto hoilé bandí loi aiyé. Hóde ar zonor beçi biya gorí félaiye. Biya goijjé de yían no, no hoir. Biya goillé sóiyi. Biya goillé sóiyi. Uite no sáre de óile golot de. Biya gorí félaiye, biya goijjé. Zena no, biya goijjé. Toi hóde bar de uitar zerfua balazuri goijjé, biya goijjé. Biya goillé sóiyi. Uite no sáre de óile, ibattí zamai nái, hóde iba hoicca maiyafuwa biya goijjé. Gorgoi hín eçé sual udda no aiyé de hotá. Ó goribor hotá hín eri. Endilla hodún cis. Añára somajore ki banai raikké? Ki banai raikké? Te tolla so nize aijja manúic híine, tuáñra ziínore hínsa gorór, manúic híine tuáñralla buliyóre Mog Bormar mukabelar mazé. Barbar hoódde no héçe nái, ítara héçe nái, ítara Bangladecor kemor mazé. Aijja proof, añárattú maincé hoóde ekzon uggúa maincór sina bóle 54 inci, añárattú de 92 inci óiye, ítara Mog Bormar loiyóre maramari diyé en hoódde, dase fight goijjé en hoódde. Tuáñrar mukóttu hoódde, hoódde no ne. Bála hobor, bála hobor, nicákur hízara ókkolor zubanottí cúndor no lage. Zudi e hóborgán tuáñra hoódde hotá yían guñça bóle Rohingya thaimor mazé asé dé zedún niki ínoré bekkúnoré mari fúrai félaiye. E hóborgán zudi uggúa tui hízara no óiyoré, mane uranor torfán dari no óiyoré, tui no óiyoré zudi areggúa ebbere lasor de third class-or maincé hoitó, dilot mazé kúci laitó, yían beci kúci laitó e hóborgán. Lekin tui hoiyódde yían zeddúr kúci foon accíl, yían uddá no fai. Kiyá mane tui hízara. Tui nakam. Zindigit mazé honó uggúa ailor name hañçi uddá farai no faredde manúic. Háñcodde, añárattú óidde 92 inci óiye aijja, 54 inci uggúa maincór sina táke. Mane, 56 inci sina táke, añárattú óidde 92 inci Rohingya thaimoré support goré de hítarattí. Kúci ladde, ítara beggí kemot en hoil. Ítara éçe bútore ken? Hoçé, ARSA r, dase busi dongot ke Mog bagile maramari diye en hoódde, beci kúci ladde. Tuáñra yó yíanor kúcir mahatom bano, kúcir bano. Kiyá? Añárar Musolman, Rohingya zati, ene koume koume maramari táibo. Hoó ekkán, goró ekkán, maramari diyé dóillalla, bazar ar dóillalla, ín koume koume maramari táibo, e fatire o fati, ite, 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 ite. Zaga yían eri, Bormar kúle zo, Busidongore kúle zo, héçe zaiyóre maramari soó, marer hone, morer hone, halle honlo maramari, ín soó, ín saiyóre nizor dilore towajju do. Ya Allah, añárar báindore basai rakís. Ya Allah, Rohingya thaimot añáralla zara niki dase mehénnot gorér, añáralla zara niki cóhid ói zargói, ítarare basai rakís Allah, ítarar bala musibotottú basai rakís, ítarar gaare Allah hefazot goris. Ínolla en hoi hoi dua goró. Kiyá? Íte tolla hí goittó giyé dé. Hí tui hízara buli ya, tattú forok nai. Añí yó no zaiyum, mui te neçi de yen hoiyóre, te yó no zai faittó. Tui hízara de yián, tui moyuma de yián, tattú forok nai. Forok nai de, íte maramari goittó giyé de. Mog bagiye rati ekkána, beinna ekkána, duijja ekkána, hañsinna ekkána, héngori héngori gira didi, gira didi, gira didi. Gura border foijjonto hái feladde. Tuáñrattú gairot no aiyér de no ne? Dil dhoóñr no ódde no ne? Zaibolla, goribolla, kúci no aiyér de no ne? Yiánor mazé córik óibolla. Te tuáñrare moyuma en hoilé hom. Moyuma en hoilé hom. Yiánolla Allaye Cékul Hadise hoódde, añárar mufti sábe hoódde, Allah tuáñrare hedayot gorouk. Añára yó yiánor mazé hoiyí de, amin. Kiyá? Moyuma óile yó etkin asé de ki, kobi ne kobi tuáñra decót zaiba. Kobi ne kobi tuáñra decót zaiba, tuáñrar bútore kún duñr din Rohingyar, tuáñrare biyaiyé de mahin Rohingya. Eçé cók sára. Ene, étalla kobi ne kobi. Zodi se Rohingyar foidaic no, tuñí háñt decor háñt zora, Sri Lankar ek zora hoódde. Ene hín beggín dol óiyore zodi tuñí boinno de óile, tuñí te zindigi support no goriba, kiyá tuáñttú Sri Lankar gín óira asé, tarár ín kiccú asé. Allahe nuksan ó no, bec ar hom tura mura, ze ziyót asó, behétor táko. Rohingya thaim uçáiye, beci hom hó, añára eçé maijjé, añára eçé dóijje, añára en goijjé, beci hom hó, iín udda koume koume. Iín mazé hestani beci, zara niki gramor, e farar, iyanor dhake bazaror zara tura bohut asé, ítara hoi fariyore dase hóbor ín dedde. Ar dusra deki maramari yó no óito, yiántu 10-20 din age, 25 din lota, 20 din lota age, korib Id baade eriya. Id baade, Idor 4-5 din age yó Rohingya ókkolor górot zaiyóre, tor fua bidec asé 10 lak de, tor fua falna zagat asé 20 lak de, tor fua en goijjé 10 lak de, en hoiyé beci góror mazé Mog bagi thiañ maiggé. Thiañ maiggé de hínolla. Ó, Rohingya thaim uçáiye hoódde añár koumor thiañ ken oinno koume hái felaibó. Beci duk gorí hamaiyé de, hé? Tuáñra thiañ noiddo, tuáñrar loi thiañ laile zan diya buli añára dim de. Tuáñra thiañ noiddo, thiañ rakó. Ar Rohingya thaim uçáitte thiañ laile, añárare kiccú hadiya madiya diyó na. Añáralla, añárattú duwa bát tat háa foribó, diyan dabai ocút wagaira. Añárare Rohingyaye héngori saá de, Rohingyattú ijjot se, ratiya 5 lak de, 10 lak de, en no. Ab zodi hín diyé de óileyó, hín Rohingya thaim uçár manúic no. Ab zodi óiye de óileyó, e háñtzon asé de hínore Allaye hálak gorí felaibó. Kiyá? Hálak gorí felaibó de, híte usulor bar kúle de hétalla. Koume dóri hálak gorí felaibó. Usulor bar kúle de hétalla. Allaye dua goró, Allaye bekkúnore hefazot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.